TTADC 하방니 bukakti joto khodaroknono khumulongo thairi jakmani thaibak jakmani joto khodani samung humungrono khlainani bagino o thairi jakmani phiaba koloi murasing tei uchoi o khorok thaurokni thaije TTADC hapang bairi jakmani abo tabu kubuni tongkosong borok eba nukhung khungtham phai aro tongoi tongphaika abono toino kok sajaka TTADC hapangni CM borongmonang Ronald Depormani thanibo o jaga najagi tongmani nukhung khongthambai abono teibo haino kok saikhanarika o jagarok segi tongjaka noktangi tongjaka borok bahike a thayo phai noktangi tongoi tongphaika abono toino koloi murasing tei uchoi hodani hoda okrarok tini CM bai malai kok saka tei CM bo haino abno tei naine hini kokri mani kokno saikhanarika koktuma thumnai rokno omokhe nongno bagiri mani koloi somas no obo tini bubagra tano ada gani pore mane jaga bagiri mane ke tabu ke bahike tabu maya khanda na actually sana thangke jono jagani khote number plot number soho jono bubagra certificate di mani aboni pore sing already oro 21টা hodani jara hoda kraro tum jotono phailei jani jar plodo pilaro kai sanbelo tangori lai jamani ko aboni pore tabok nukja khatamo koloi সমাজ usui সমাজ tai murasing সমাজ ও তিনটা এক লাগাতার obo beani babe dokol khlaijagi tong taw CM bai tini malai kok tini TTADC ni CM ni thani to memorandum submit khailekya je immediate barano jebabe hok CM jate nore soriri nane bagai tamne kok dekha CM kok rikha যেহেতু বনারে তিনি ইনফর্ম ক্লাইম আনিবা বা এক মাস জরা নাই চিনি থানি এক মাস বেশি ন বরং যে কোনো একটা ব্যবস্থা ফাইনাই এক মাস না সিনি তন কওরি যা কাই বিসুগ্র কম হইতে রাইজা তে খাও জায়গা নক থাংজাগে তং अब তো আই কিনার সাইডেবো মোটামুটি নক ন মিডিয়ার নুন কনাই যে তিন কুবুর কুবুর তাংজাক আবার যেন সাবলি প্লট আম তো আসুক সাইমালিয়া নাইয়া যেহেতু বা কিন্তু ওর জায়গাবো এক নাগারে কলই মরাসিং তাই উসুই দখানি অলরেডি জায়গা তাঙি বড় দখল খাইতো